Thangthang niphai 15 pen Diphu Taralangso Karbi People Hall along ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponbomlo. Laso ketalon pon along ilitum theklonglo. Penang an khelo pen havar, kaprek kaprek havar pen vangsi alanglitum laso kachepate lapen alir alon nangcham nangpidunbomlo. La, tangte non ilitum thekponlong dak Dongkamukam Bithung alanglitum ke ses dun thekponlonglo. Alanglitum aphan le lamthe si arjupon, alanglitum laso kachepate along pi pi si khaiji aning kethe do ma. Lapen chepate vang kachepate pon si lang alanglitum pi pi si do ma. Tangte mai phu, nanglitum pi pi lo chepate dun tang ke? Chepate tang nanglitum nang bang Hambi apathu lapen Chongkedam pan chon dalang bon itum nang chepate dun long an bang ke Pelangpum Sokchon kethom ver la. Nanglitum laso kachepate pen kopi pi lo nanglitum kelongdunji aning kethe do ke? Ning the mene itum la Langpum Sokchon bang ke ning theklong an si do. Le. Kelongdunji bang ke. Te non kevang si lang nanglitum pi pi lo chepate dun he bang ke? Chepate dun lang non group song dolang, Lun Sampung dolang, duet dolang, Rinong Chingdi dolang, Nimso Rung dolang. Acha kekan dolang. Nanglitum la ingdeng 46 along nanglitum ko-an angdeng si le opposition le dunji, mate along elong dunji pusi ning chethe do la? Itum non ateng ning chethe bang ke kethom anong e along bang ke akha dodut. He. Nanglitum ladak kevang ahut, lapen nanglitum dak keboha ahut, nanglitum pi pi lo kesung kedo ke? Itum kevang dam, itum kesung thangta ave. Sisak jara bang ke. Si alam nar selang, non ilitum laso Rong Aje along penang an la kaprek kaprek kevang atum mate ladak ariso ejang atum ilitum thekponlonglo, alangtum kangri kangrang atum, laso aputhak nanglitum lahai riso ejang aphan nangli pilo message pi ingtung ke? Labang pi ingtung bang ma ahok lo, pu nangkoklo he. Labang pi ingtung bang ahok a-disturb atum do. La non non adin akai pu nangkoklo, osomar atum aphan bujok rai pusi pudir le he. Mena arta atum kave atum abang kangri kangrang pen asapso ka-disturb do pi ai piju sung theklo. Te latum aphan nangli pilo kepari kangtung kante? Pari kangtung nelitum labang ke asapso itum bang si lang chedang po la committee atum bang si dak central committee atum volunteer atum tame sodak pen cherok tok ning pusi nelitum bang ke dak camp pen lo he. Ining chethedam bang ke. To kejut si nangli selang, non la riso ejang atum la non ove kimi atum la lun kan barim pen cheklok la ilitum sum la kopilo piri chingthang sitame penang an keprek dolo. Lapen kevir rangrang asonsi dolo, laso riso ejang aphan nangli pilo pari atum ke? Labang ke itum pariji pulote central committee pen directive pi nangpo. Itum non dak chepate bom long sitame itum ahok he kevir po angthek pamenang puson dak ahok lo he. Asa chingthang me itum pingdeng sumpot ador song o. Market along sitame pudam pulote. Athe parok pulote kengsang achoi piri bang ke itum ador kom ta do. Lasi itum laso bang a-production itum KCS central committee do-an tame si chunung rengtung bang ason lo. Itum laso bang karbar klem mate itum apingdeng sumpot pachanji pulote ador kom pensi jor nangji pusi nening chethedam lo he. Si jongsi itum non pini plak chonam na. Athe ador soda joni si nam-e, seleng tame, poho tame, po asonsi. Lasi itum aphan jongsi itum pangthang unpo. Lasi laso bang ke rong rup gaonbura atum pen kedang lok, em bethang, KCS ahut chingthang lok nang orm kali. Lake itum kenangsot apingdeng apot laso ador kom pen jongsi pilo pulote itum chingthang bang dopo. To, choro de, por por. Thangthang niphai 15 pen Diphu Taralangso Karbi People Hall along KCS atum pen patirpi ponsi, alanglitum pen patirpi ponsi, Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 46 talon ponbomlo, laso talon ponbom along non ili thekponlonglo, kaprek kaprek havar havar pen sitame alanglitum nangchetongdun do, lapen alanglitum alir acham nangpidun pen alanglitum laso along nangchepate dun do. Non ilitum thekponlonglo, ladak nelitum Karbi Longri Abirta pen dak nehumri hun ilitum thekponlonglo, Vothatlangso KCS alangtum sitame laso along chepate alangtum nangdodunlo, lasi alanglitum aphan le lamthe si parchun nang. Nanglitum laso kechepate, kopi pilo chepate dun tang ke? To la non ingdeng 46 dak Taralangso along nelitum la Karbi Jutang Jubat Vothatlangso pen chepate dun, non Vothatlangso Terang pen chepate dun tang ke Hambi ke-ap, Kengdongdang kedam, lapen Chong kedam, Chengburu Pithip, lapen ke Lun Sampung, atoi ni pen kekan lahai hui chepate dun longlo. Lapen isi alam so nangtum kevang silang laso Rong Aje along kopi pilo chepate dun thu silang ke? Non chepate dun thulang ke non Nimso Kerung dolang, lapen Ritnong Chingdi, ko atoi ani pen kekan do thulang. Klimsomar atum aphan, pen Hacha kekan, Banjar kekan, lahai dolang. Lun Barim lahai hui dolang. Nanglitum la kechepate dun tang pen nanglitum kopi pilo kehai dunji nangning chethe do ke? Ilitum Lun Sampung sopin soi ahin pen longdunji pu akha do. Lapen ke Chingrup Kithip. Non Hambi pathu abang Ingtontelang non, second round, second round chance dolang. Lasi lahai abang ningthe pon nang. Penang laso rong aje nanglitum kachepate along ko-an anong-e longdunji pusi nanglitum ning chethe dolo? Ilitum nong-e kep bak long pusi akha do. La first, second, third position along nanglitum koso anong-e si longdunji pen ning chethe dolo? Itum la lun kimi pen kelun, laso sopinso pen kelun abang nong-e kechengsi nong-e long pusi ning chethe pon. Nanglitum la Vothatlangso pen kevang lapen ladak nanglitum keboha, nanglitum laso along kopi pilo kesung kedo ke? Ilitum dak kesung thangnat ta non kedamtang ke avelang. Non athe dak abang reception committee atum ta abang kecho yun ta nelitum dorde phophe ta abang ne rapdun. Laso aphan kesung ke avelang. Isi alam arjulang, non la ove kimi atum pindeng sumpot, kevir rangrang ketingne, lason thakthak te la lun ban kan barim seta alanglitum ta ketingne ason dokok. Laso riso ejang ason nangli ahin pen kopilo nanglitum pachini paredun kangtung ke? Neli ahin pen, neli ahin jongjong ban paredun kangtung ke lapu helo jo, non ove kimi atum non nelitum Vothatlangso thekdam longlo, latum non kacheto pu abang dolo, non kenangvek ke dak ta non ta nelitum Vothatlangso a zones pen ke kevang nangvek ke bang 420 vet, bang 68 vet. Jaseta bang 100 seta bat dokoklo. Athema latum la non ove kimi atum abang non kachingthu, non lahai lun alam abarim punot lahai non kabor-i dolo. Sir, penang ningje ma? Diphu Karbi People Taralangso along penang la Thangthang niphai 15 pen alate Karbi Riso Nimso Rong Aje non talong pon laso havar along kaprek kaprek jun alanglitum chetongdun do. Lasi alanglitum aphan le lamthe sida alanglitum kopi bi chepate dun, alanglitum kopisi aning thedun ma? Oh, nelitum Arnam Langpi havar amei pen pining ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje nangchepatedunthu lake nelitum kachepatedun ason amung an tame nelitum chepatedun ason amung si ke-ong, pine isi hini lason chepatedun un-edet do voiphit setame nelitum kachesik damtong thekthe lapu tame kesomar kasiksak dokok pusi hala isi hini abang atum chepatedun un-e voiphit setame la nelitum kachepatedunji ason amung an setame nelitum apor chi-en pen atok ano riso nimso atum vang pen nelitum haladak charlisi ladak Taralangso aklam, Rong Aje aklam along nangchepatedunji aphan nelitum chesik ven pensi nelitum vanglo, lasi la nelitum kachesikdun ason amung an tame nelitum nong-e tame kelongdunji aphan ning achethe do, anpar tame labangso ning achethe piloma nelitum la kachesik kachedang bom tame methang Karbi jutang jubat ansose kechepathe ponji, kechepachan ponji jo lapuson aning kehang ariso nimso atum do-o angbong pensi nelitum vanglo, lasi pining la 46 Rong Aje along tame itum ning arong chen pen itum vang pen itum chepatedun thulonglo, lasi kevangjilang aningkan along an setame nelitum lapuson thakthaksi nelitum chepatedun thubomji, aru se nelitum lapuson Karbi ajutang jubat aphan kachinghon pen ajok nelitum aru se nelitum klempon thuji pusi nelitum mathapon. Nanglitum aphui khai laphi sina jura, nanglitum laso kepachete le kachepate along nanglitum kopi pi khaidunji nangning the dolo? Oh, nelitum chepatedunji along abangke non het jong la Dumahi kachepatedunji, lasi halaso along tame nelitum nong-e kelongponji aphan nelitum ning achethe do. Lapen ason kaprek kaprek ponsi kebut tang ho. Hon kejeng ba kengdongdang pen kekat. Ason athak se ason kaprek kaprek nelitum. Thangthang niphai 15 pen Diphu Taralangso Karbi People Hall along ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponbomlo. Laso ketalon pon along kaprek kaprek havar mate ajun atum pen chetongdunsi laso kechepate alangli abang chepate ponbomlo. Laso kechepate along alanglitum pi pisi chepate ponji ma, lapen alanglitum pi pisi chepate pontang ma, laso pen alanglitum laso kechepate pen alanglitum pi pisi kehai ponji ma, laso aphuthak le alanglitum lamthe si arju ponsi nang. Tangte pini alangli nanglitum kechepate, nanglitum koso havar pensi nangtum kevanglo? Nelitum Hamren havar pensi vanglo, chepate ni aphansi. Isi lam sa, nanglitum laso kechepate, pi pilo chepateduntang ke? Itum chepateduntang ke Dumahi kekan chepate un-etlo, lapen Kengdongdang kedong chepate un-etlo, lapen Hambi kepathu ta chepate un-etlo, lapen Klimsomar kekan ta chepate un-etlo, lapen Chong kachingnang abang ke non itum damji aphansi sikbomlo, lapen ako Klimsomar atum sok ketok chingdi ta chepate un-etlo. Cheng parmang. Pen Chengpi keparmang tame chepate un-etlo itum. Chengbruk pithip ta chepate un-etlo. Hanso keplang. Son hanso keplang. Lapen lun due, lun sampung. Lun sampung ta chepate un-etlo. Lapen son athak ako itum la Klimsomar pen kephir kethak same lata chepate un-etlo. Kebu keleng. Kebu keleng ta non la chesik ponbomlo. Silam chunam mai phu khe, ante nanglitum laso chepate angbong pen nanglitum pipi lo khei dun si ning the do ke. Itum abang ke non ako ke chipu ikse lang seta itum abang ke ning akhak longlo. La Dumahi kekan pusitame itum kechetheklong ateng te chelang mesen. Lasonsi chetheklonglo la group pen item ta. Lapen ako son athaksi itum hala Klimsomar atum kekan sitame lang mesen, lasonsi itum chetheklonglo. Lapen hala sok tok chingdi sitame apor atengsi pajudun unlo. Laso atengsi anparke kangsai atum pen kosonsi la-anchot alo itum. Si kevang selang ti nanglitum pipi lo chepate pusi lang ke. Non itum kachepe-ni ke la asontin la kejutji ason an sitame itum chepatedun, thimponlim pensi chepatedun thai pusi itum chesik ponlo. Nanglitum penang koso angdeng mate position si ledun pensi nangli chethe dolo. Itum angton amat first amat kali pusitame second ba la best team an ke-un-e sitame first, second pen third an bak an kedun unpo pusi ning ochamatha damlo. First amat ke-un-e tahai athe nelitum hadak ketong kacharli kado sitame osomar aphanta joke charli sitame kapangrum nang asapso laso kasiksak do chet apotsi sitame first amat dam-e pusitame asapso bak second an bak kelong unji pusi a best team abangsi puya si matha damlo. Seta ko-an kelongji abang ke kangsai atum angbongsi chinilo. Tenda isi alam nanglitum hadak Hamren pen an kedo kevang lapen nanglitum dak keboha laso aputhak nanglitum pipi ke kesung do ma? Itum along abang ke asap kesung abang ke halapu barpi barso kedo athu abang ke la barso kedo adim along abang ke isi ihin athu abang ke hala athak atengki along abang pu, atengki lo palilo det amatsi nelitum non to laso pinso atum abang ke barso kedo adim abang ke dodedetlo, ingkirklinglo. Lasi hin hin ta laso arlo ke laso abang ta lo, la arlo kesiksak abang ke. Lapen itum kadokave non ako abang ke osomar kadokave kesung un-e thangta avela. Isi alam nangchethang te nanglitum la non so kachepate bom ahut lapen kevang selang ta nangtum chepate bomji step isi nelitum le thekdam longlo laso kachepate mate laso rong aje along penang an riso ejang atum le kangkri kangkrang do laso aputhak nangli alanglitum aphan kopilo pachini angtung ke? Alanglitum along labang ma? Le la, laso. Lasi lahelo neli kepachini kangtung abang ke itum ahok hadak pen kevang itum kachepateji aphansi kevang pulote laso hong chutai along ke anuttin abangphutin pusitame itum labangso jutang kachinghon nangji aphan pulote itum kangri kangkrang abang ke labangso angkang abang ke avedet nangji pusi neli ahin atum pen abang ke kamathadun lapen keklem labang ke kangri kangkrang abang klem ponpedet nangpo pu abang lo. Lasi nelitum along amat sitame non kedamtang an abang ke kadokave kevang atum osomar atum an sitame non ako ke lahui ta kangri kangkrang theklonglelang. Lapensi ako non evangjilang pusitame bangjok sitame labangso jutang aklam along abang ke kangri kangkrang pen abang ke bangjok sitame klem ponpedet nangpo pusi nelitum ahin pen pudunlo. Ta choro lo dei. Apor biba dei. Thank you. Si non ilitum thekpon longlo dak Jengkha pen havar pen sitame alanglitum, Jengkha zone pen sitame alanglitum chepatedun dolo. Lasi ladak alangli maiphu aphan arjupon sinang, alanglitum kopipisi chepate pontang, lapen kopipisi chepate pon selang, lapen chepatedun pen alanglitum pipisi anong-e kelong ponji ma. Tangte maiphu ke hai. Nanglitum ke chepatedun tang, kopipi chepatedun tang ke? Kachepatedun tang ke rong ketong pen chenglo. Rong ketong, non dobom abang ke lake hala Chong Chingnang? Chong Chingnang abang non herjong dam-etlo. Lapen laso aphrang abang ke dolo hala, quiz competition dolo, hanbi kapathu dolo, pen lun chethak dolo. Lun chethak abang non vangbomlang lake non si nelitum kisi kedang lang, non si barik lang. Lapen ke group pen kekan abang ke hala Dumahi kekan dolo. Lasi la kekan ason an abang ke nelitum kachesik ateng pen nelitum ta lapusi chepatedun bomlo. Lapen nong-e kelongji kelongle pu abang ke nelitum abang ta non abang ke chipu-ik sedang lang, the dak kekan kachepatedun ateng pen nelitum kekandunlo tema seta dak kangkrung kangsai atum jasa kehai tema koson ne kangkrung kangsai laso alam abang chonlo nelitum. Tangte nanglitum kevang selang, kopipi la chepatedun selang ke? Kevang lang chepatedunji abang ke group, amukha abang punon si pu pulote hala group ason abang ke, Nimso Kerung dolang, Rinong Kingdi dolang, pen group song dolang. Labang ke nelitum, Banjar Ekan dolang. Labang ke nelitum thek an ta chepatedunpo. Lapen ke non ako la single item amukha abang dolang, lake single item amukha abang pine tumuso kethan. Tumu mane hala kai alamu kethan. Tumuso ketok. Lason athak la single item abang ta nelitum ahin pen kachesik ke dolo. Puthe along ne kachesik ateng pen hadak keklem kedam kapamedun unji, kelun kekan kachepate along kapamedun unji abang ke nelitum ta chipudet kelo. Ta nelitum ahin pen abang ke kachesik abang ke dolo. Mai phu ikhai isi dan macam sang, nanglitum dak kevang, dak keboha, nanglitum pine kesung do ma dak? Dak akesung abang ke dolo, akesung do abang ke jasemet hala camp along puson nelitum pudam lonang, barpi barso kachiti adim ta asapso akatora dokoklo, athe la pipe kopine abang anung nathu abang pipe lapu bahira pedam thora varsai beden amatsi daksi chitengplang ason dokoklo. Amatsi laso abang ta nelitum sungpik lapen jasemet pet laso camp athengno ta field ave, asapso abang ke chotun chodang kecho kejun kedo thak asapso abang ke field dun nangji laso varsai da avedetlo. Lapen aphi abang ta lata inglong kerok along amatsi ladak ke hem kimloklo, amatsi aphi nathu puta nelitum kedam athai ave. Lasi kedo kethak abang ta nelitum pu-an mesen adim abang kaldetlo. Puthe hem ahem abang ke lake council asor pen kabor-i ajoine lake permanent hem asonsi kimdetlo pute ma. Lasi laso ateng pen abang ke hem ahem abang ke dolo seta non present abang ke akesung abang do. Lang abang asap sap, lapu apor pen apor nangle pechot pechat kedo he seta lang abang det abang ke pining nelitum abang pu-an sung-e. Isi alam rat sulang, non la ove kimi atum hedi, pine an la, so jutang jubat, piri sumpot sitame pine kevir rangrang chingthangthe dolo, laso aputhak lahai, riso ejang aphan nangli pen kopilo pare kangtung ke? Nelitum kapare kangtung abang ke lahelo he, kachepatedun ariso ejang atum an abang ke, ta mane methang apindeng sumpot pen chingthang nangpo, lapen anparta la non ilitum akhei pindeng sumpot vir rangrang pone pindeng sumpot kapechanji aphan ke ilitum akhei pen amatsi bor-i nangkokpo alam pen aklo apot. Lasi khei kabor-ipo along abang ke anuttin ta pindeng sumpot anuttin apo chokplang amu chingthang un-e pusitame Karbi apindeng lo pu angthek abang ke anuttin along seta lapu isi isi abang ke kedo si kenangji pu abangsi nelitum abang ke chethan chimun bomlo. Tangte kejutsi alam narjut sulang. Tangte la non nanglitum laso alir along nangkepidun chun la angtan pen van riso ejang itum theklonglo, alanglitum laso nangkelangdun tu abang seta theklonglo, kangri kangkrang asonsi ilitum thekponlonglo, aningkanvang seta laso aputhak lahai riso ejang aphan nangli pen kopilo pare kangtung ke? Aholo te ba, labang ta kenangsot alam do. Athe ladak ke ilitum akhei isi ajutang kachepate adim lo, kachepeklang adim lo pirthe adangsi. Lasi laso pirthe adang along kachepeklang ahut pulote lake pirthe atok anu kedo ha nilip nihang pen chenglok Karbi Anglong pen angtan a-Karbi do-an ta dak ke nangchetodunpo, chetongpo adim lo. Lasi laso adim along jongsi ilitum komane kangri kangkrang pen dokok kelun ke, kekan kelangdunpo amen pen. Laso ajoine pen ladak aning arong chipidunpo ajoine pen amatsi kangri kangkrang dokok pulote lake akahinone alam mandetpo athe ladak ke ilitum Karbi Anglong arat ba Karbi Anglong akhei ansi chetong chori pu kali, angtan pen kevang atum ta doji, nangketheklong amatsi ta mane langdakpo. Karbi akhei pu-an thedung isi a-festival alongsi ta mane kangri kangkrang mane koihupo abang ke lake langdakji alam. Lasi nelitum neli ahin pen, neli Jengkha Zonal Committee a-president ahin pen pusitame, angtan pen kevang an akorte ingjir atum aphan pusitame kangri kangkrang pen chenglok kedo ketha kadokave a-order dur ta mesen pensi ladak labangso jutang amei along abang nangchetong abangsi keme pu abangsi neli ahin pen kechoningri lo. Ni ma kote?